Gerrit. Hvað voru að tala um? Þú ætlar að segja eitthvað? Nei, ég er búinn. Nei, ok, þú skulle bara fara að tala um eitthvað annað. Þú ert dauð fyrir mér. Skildir það ekki? Nei. Það skil ég ekki. Það skil ég engan veginn. Ég byrja að hringja þessi í góðu. Já, já. Ég er í góðu ennþá. Já, það. Já, ég er mjög góð. Já. Þú átt að því þú ert að verða 60 ára gömul móðir að tala í svansinn. Já, já. Já, já. Hvað viltu segja? Bara, þú mátt þú tala. Ég er búinn að tala. Nó. Ég er búinn að tala. Hvað á ég að segja? Þú hringdir. Að því þú ást að hringja, ég er að svara þinni hringingu. Ok, sko. Ég er að taka þetta upp til að sýna öðru fólki hvað er barnaleg. Veist það, ósku, mér finnst það, ef það er ekki barnaleg, Þörður, áskuli þurfum að taka upp símtalið mitt til að sýna öðru. Hvernig hvað þú... Hvað er það, er það ekki barnaskapur? Það trúir því enginn hvernig þú talar við mig þegar ég segi frá því. Hvað er það sem fólk trúir ekki? Hvernig þú talar við mig? Hörður, ég má bara ekki segja neitt fólk, ég já eða neitt áttu búin að skella mig. Ég er að segja frá því ég er hættur að reykja kannabis og ég fæ lifið staðinn. Já, þetta er bara verið lifið við lífið með þess eftir þér er. Þú sagði þér það ekki svona. Nei, þú... Ég er að taka upp lyf af því ég fæ ekki reykja kannabis hérna inni, sagður. Nei, það sagði ég ekki. Jó, jó, jæja, ok. Við skulum ekki vera að tala um það. Það er bara þitt og þitt hvort þú allar að reykja kannabis eða taka lyf mér. Það er bara úræði því alveg sjálfur, sko. Hvað ertu að skipta að ræði? Ég er ekkert að skipta með ræði. Alls ekki. Akkur ertu alltaf bara að háa sig hennu? Ég er ekki að háa sig hennu. Þú ættir að sjá mig þegar ég fer þangað. Ertu að segja mér að ég er að passa mig núna? Nei. Hvað þá? Ég var ekkert að segja. Akkur er það að giska hvað ég er að hugsa? Þú giskar alltaf hvað ég er að hugsa. Nei. Nei, ég er ekkert að segja þér að passa þig að gera henni. Ég er ekki að kenna þér neitt. Ég löngu þetta alveg þig upp. Af hverju ertu þú að ringja í mig aftur eftir ég búin að kveðja þig? Þú kvaddir mikið, þú skertir á mig. Ég skrifaði setningu í restina, það var kvaðingin. Hvíldu friði. Já, ég er ekki döð. Fyrir meiri, jú. Nei. Jú. Nei. Jú. Nei. Jú. Nei. Jú. Þú getur sagt þetta, Hörður, aftur og aftur, en ég er ekki dauð, hvorki fyrir þér eða neinum öðrum. Bara ekki það. Þú ræður því ekki. Nei, sannlega ekki. Nei. En ég hef ekkert gert til þess að þú þurfir að afskrifa mig algjörlega út úr róa, sko. Það getur bara að afskrifa allt fólk í kringu þig. Já, við það? Já. Ok. Ég er eina mannskja sem hefur staðið með þér öllum stundum alveg gegnum allt þitt helvítis, allt sem þú hefur gert. Ég er eina mannskja sem hefur alltaf staðið með þér. Og ef þú ætlar að skella á mig, hvernig áttu þá? Og ef það er rétt, þá er það líka þér að kenna hvernig fyrir mér guður er komið, það ekki? Öruglega. Öruglega. Svo gott að hafa ykkur til að kenna um. Ég meina, það er gott að hafa ykkur til að þakka fyrir. Já, já. Er það komið gott? Nei, verður aldrei. Ég er tilbúin að kveðja, sko. Ég er að fara í rúmið. Ég er að róa mig niður.
Þú ert æsaðu. Já. Er ég æsaðu? Góða nótt. Já, góða nótt.